ciɛ thil walɛ. Ŋa̱a̱th jɛ wi̱i̱ kä kuäär ɣöö ciɛ thil kɛ nɛy ti gɔw. Kɛ nyiɛɛman ni kɔ diaal i̱ kɛn lɔ kuɛn i̱ walɛ. Cɛn kɛn kɛ gua̱a̱. Thil nyan mi ci mec lo̱c ciɛ lem i̱ kɛ ɣöö ca ŋäc cɛn ji̱ röl ciɛ thil. Ŋa̱a̱th jɛ ɣöö ɛn nyɛ kuäär kä mi cɛ ɣöö röl wi̱i̱ pɛrɛ ŋa walɛ. Bɛ cini kɛ meni kɔ̱kiɛn tin ca kuɛn i̱ wän kä kuɛn lɛ. Bɛ naŋ i̱ tɛ̈th lɔc kä Wulaŋ thilɛ mi ji̱ mi bɛ naŋ röl kuɛrɛ. Ɛ jɛn ɣöö a bee kɛ mal kä kuɛrɛ lɛ. Ŋa̱a̱th jɛ ɣöö gaat kuɛrɛ ti ŋuan kiɛ gaat ciɛn tiɛp ti ŋuan manikiɛn. Ku kɛn te kä family ciɛ dɔŋ ɛlɔ̱ŋ. La kɛ nɛy ti kuän wun kiɛ kɛ nɛy ti la ji̱ ciɛ. Kɛ kui̱c ɛmɛni kiɛ la rɔ kuën ɛmɛ a wä nhial. Ɛn i̱ bi Kuoth ɛ puɔth kɔn kɛ banɛ kuën i̱ di̱t banɛ cuɔp kɛ mal ci lɔcdä tɛth. Walɔ, lɔcdan tɛth yɛ kɛ riet ɛ gɔ̱r in jɔk kɔn, ci cɛ lɛm kɔn, yɛn kɔn cɛ tɛm gɔ̱a̱r, diɛw, gɔ̱a̱r diaal dee cɛ tɛm walɔ kay. Ɛ gɔ̱a̱r dee gɔ̱a̱r diaal dee gɔ̱a̱r diaal dee gɔ̱a̱r. Kä thilɛ cɛ lɛm dee gɔ̱a̱r cɛ thuɔ̱k. Walɔ, wee ŋut ɛ kɔn wä nhiam, tɛmɛ baba ŋamɛ, dɔŋ ba, dɔŋ gua̱ndan. Ɛn kula gua̱n jɛ kuäkä jɛn tiɛm mi dɔ̱ŋ dee lar kɔn. So ɛn banɛ riɛt ɛ bä liɛŋ. So baba cakɛ ji̱ welcome kɔ bi nɛ bi lar i̱ tum mi dɔ̱ŋ di ci nɛ kam jɛ kuäkä kɛ jɛ. Malɛ. Malɛ. Cɛ thiam malɛ. Cɛ lam malɛ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Wa lɔŋ ɛn ba pal ma tɔt ba lar. Ɔ ni thiaŋ ni mɛ nak yaŋ. Kan pal. Kä mi lar jɛ walɛ wä nɛnɛ nyɛ kuäkä ba wä jiɛp jiɛp cɛ dak kan can pal. Kɛ ɣöö ni kuën ciɛ duŋ ba. Ɛ mi la pɔp kɛ. Ɛ mi la pɔp kɛ. La buɔt nyaal la palɛ, ma bi nyaal bɛ cuɔli bɛ yuɔc ciɛɛnɛ. Palɛ. A jɛn Jehova Kuäär nhial kɛnɛ piny. Lar ji̱ lɔ tɛth wa̱a̱ di̱n kɛ nyaŋ thiaŋ ɛmɛ. Lar ji̱ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ Kuoth nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö nɛnɛ. Wec mi cɔal ɛ Gambɛla gua̱a̱th thilɛ kuën mi cɛ ma lath thi̱n. Kuoth nhial kɛnɛ piny. Ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ci tuut kɛn ŋuɔ̱ɔ̱r cikɛ cak. Kuoth nhial kɛnɛ piny ci nyɛ kuäär ɣöö nööŋ wut mi cɔal ɛ Da̱ŋ Muɔɔr bɛ nyɛ kuäär ɣöö bɛ jɛ kuën. Ciɛ lar ɣän kä ciɛ lar nyɛ kuäär ɣöö ciɛ lar Da̱ŋ Muɔɔr ɣän ciɛ man ɛ lar ɛ Kuoth nhial. Ci kɛ mat ɛnɔ. Kuoth nhial kɛnɛ piny kɛ riet bä kulɛ lar ji̱. Ŋa̱r ɛmɛ ba ŋa̱r ɛ kɛ tɛth lɔaac thilɛ mi jiääk mi bä tuɔɔk thi̱n. Ɛ riet ɛ rɛwdɛ nɔmɔ. Riet ɛn yɔ̱ɔ̱diɛn Kuoth nhial kɛnɛ piny min bä la̱t ji̱. Woc ji̱ cap jiäkni diaal ti la ŋɔak wa nööŋ kui̱da mɛ kui̱ ɛmɛni. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ti ciɛ lar ɣöö nɛnɛ bi gaatkɔ ba rɔ̱diɛn nhɔk a thil mi jiääk mɛ thi̱n. Bɛ cuɔt ji̱ kɛ kuɔr mi di̱i̱t. Amen. An bä yɛ lar tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ nhiaŋ thiaŋ ɛmɛ ba nyɔk ni kɛ luɔc. Nyɛ kuäk a thuɔ̱k. A jɛ an gua̱l lɛn dɛ ma tɔt in tekɛ moc ku lɛ nyɛ kuäk a. Mi cɛ ben a guamɛ. Bä yɛ lar riɛt kɛ ciɛn kɛn nyɛ kuäk a. Rap tekä Makal ŋäcɛ piɛth nyɛ kuäk a. Mëë ji̱ ŋuɛn. An ba kɔn liak. Ce̱tkɛ ben ca lat ɛ nyam a tɔɔt ɛmɔni. Nyaatdä mɔ tëë guɔmɛ. Ni da̱a̱t cia wä wɛɛ tëë degree ni da̱a̱t wäl guɔmɛ. Gaat man kɛ degree ni kɛ yɛ kɛɛl. Puɔ̱nydɛ tämɛ wëë kä degree. Wëë kä degree. Ɛ mi wec yɛn a jaat nɛnɛ puɔ̱ny yɛn a ruɔ̱n kɛl. Bia mut ɛ nyɛ kuäkä a lo̱c ɛ degree de cɛ piath kam raan. Bɛ yɛ la lät kä thuɔ̱k. Nyɛ kuäkä cakɛ pieth. Cia bä diw ni kui̱da. Bakɛ diw ni kui̱du. Rɛwdɛ ma dɔ̱diɛn. Kɔn. Kɔ kɔn ciɛ läŋ. Ciɛ wa lɔaar te kɔn kɛ buɔt dɔ̱riɛn gua̱a̱rdan, thiak kɔn ɛ gua̱a̱rdan. Mi tëëkɛ diw kui̱da, dee yɛn ɛ ŋa̱c. Kä mi tëëkɛ diw kui̱dun, dee yɛn ɛ ŋa̱c. Mɛ kuän kɔn ɛ kɔn ji̱ cieŋ. Ŋäcnɛ kɔɔrun kɛɛliw, kä ŋäc yɛn kɔɔra kɛɛliw.